Lide labekwa ixesha kokuba eli tyala limanyelwe. Laqala ukuba kwisithatha ngonyaka ka-2014 lade lamiswa amatyeli angama-26. Abatyholwa bathi bachulumancile kuba befumana ithuba lokuhlamba amagama abo. I-NPA nanamhlanje ibisaze nenye yendlela zayo zokubana isibambe ngobhongwana singade siyoxoxa. Kodwa amagqwetha aqinisekisa into yoba ukuba ayikho ready mayibe icase iyarhoxiswa okunye icinywe kuphele, because if you listen to manje xa besiphuma kulapho izocela khona i-NPA awube ewisa isigwebo. Igunya abantu lezotshutshiso lithi linetyala eliqinileyo. Ngomhla wesihlanu ku-Okthobha eli tyala likulungela uba lingaxoxwa kwinkundla ephakamileyo apha eMonti. Abetshutshisi ke banalo ubungqina obuliqilima kwabe bawuthi thatha phambi kwenkundla ukuze abamangalelwa bonke kula matyala abajongene nawo bafunyaniswe benamatyala. Bonke abatyholwa bangaphandle ngebheyili. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC, ndiseMonti.